Машина. Ой, рәхмәт. Нисек? Оҡшаймы? Ой, оҡшай, оҡшай, йәнем. Рәхмәт. Бына. Ну, һин тигәндә инде ул мин әйе, бына. Ой, анау Матиздарың менән ялҡыттың ә, наконец-то ҙур машина алып бирҙең. Мин хәҙер ваҡлашып торманым, бына шуға һиңә микроавтобус дип атала был. Ой, йәнем, йәнем, рәхмәт. Хәҙер һин магазиндарға барып бөтөн әйберҙе тейәп алып ҡайта алаһың. Ой, Алла. Әйе, мебельне хәттем тейәп бирәсәк. Наконец-то. Ну, әйҙә, ҡуҙғалып ҡарайыңмы? Ҡуҙғалабыҙмы? Әйҙә. Алға. Так, нимә? Ҡайышыңды, әйе, ҡайышыңды таҡ, ҡайышыңды. Әйе, Мин таҡмайым. мотлаҡ ҡайышты һәр ваҡыт тағып йөрөргә кәрәк. Һин тағаңмы әйҙә? Нишләп мин таға ти? Мин таҡмайым. Минең бит бөтөн классташтар РУВД-ла, гаишниктар, полковниктар, бөтәһе лә. Әйе. Әйе, шул онотҡанмын. Нисек мин оялмай ҡайыш тағып йөрөйөм хәҙер? Әйе. Әйҙә, ҡуҙғалабыҙ. Әйҙә, бисмилла әйтеп, давай вперед. Ҡайҙа барабыҙ? Леруа Мерлен Әйе. или Ашан? Әйҙә икеһенә лә кереп сығайыҡ. Давай, давай, давай. Ой, ҡара әле. Ой, йәнем, рәхмәт. Шундай матур итеп йәшәп ятабыҙ. Ой, ҡара әле. Ҡайберҙә шул тиклем бына башыма шундай ҡыйын уйҙар килә бына, йәнем, беләһеңме? Әйе. Ниндәй, ниндәй ҡыйын, ҡурҡыныс? Ҡурҡыныс уйҙар килә. Бына мин үлеп китһәм, һин тағы ла өйләнәһеңме? Ҡара әле, был турала минең уйлаған юҡ, әлбиттә, но Ну, нимә тип әйтәйем инде? Һуң тормош бит, тормош. Һуң гел яңғыҙ ҙа йәшәп ятып булмай инде. Ну, өйләнергә тура килә инде, йә. Ә ул беҙҙең спальняла йоҡлаясаҡмы һинең менән? Һуң ир менән минең ҡатыным булғас, йоҡлайбыҙ инде, йә. Бына ошо матур машинала ла йөрөйәсәк бер яңы. Юҡ әле, уның праваһы юҡ әле. Нимә? Ирҙәр, ҡайыштарығыҙҙы эләктереп йөрөгөҙ.